Ha? Ayan, galing na po guys. Kay magluto ng bingka. Jen, grabe luya sa. More luya sa tigkuan ay. Luya sa tigkuan ay galing. Oy, oh. Guys, bata ray naggaling na guys, oh. Ng bingka guys. Oh. Na guys. Naloy kay guys. Na. Oh, mo na siya. Kay magbayad sa eskwelahan. Oh. Oh, lohoy kay guys, oy. Bate. Oh. Birahay day. No. Oh, napo dire kaya. Oh, nagkagod pug lube. Oh, saan nag-ub-ub pug lube? Vlog na hag, vlog. Oh. Happy dancer. Swimming. Ano pin sa mingming? Napa yun guys, oh, tiil sa kwan. Dapat edit mo na. Tayo tiil. Oh. Muna mo adre guys. Oh. Luto mi dre guys. Oh. Hala, mo na dre. Oh. Kala lubi na guys para na dito sa gibingka. Bingkahonon, no, napay mais. Kinsa mo kaon ni mais, pintuson ni guys kanang gidgiron. Gidgiron. Oh, laro na. Oh, shout out po day. Oh, bata ray magaling na guys. Grabe ngunana na ako pagumangkon guys. Oh, unsay ka istorya ni ate? Oh, grabe nagkuwag singot oy. Dili ko tutot yung tinuyo. Magaling mo guys. Ako na yung kumisa guys. Oh. Napo isa dito gatang nanay. Ang isa, oh, sayo ate, sayo ate. Sayo ko na. Nago na guys, oh, mais. Sayo lang kami. Lang.